Well, I would put that the role of Mandela, just like the role of any political leader, like Sobukwe, for example, has been that he was one of the people who, together with us, decided then that he would put his life on the liberation of the country. Because it is going to be difficult to say we are going to condemn this one. And at the same time, when a man has spent about 18 years or 20 years in prison, for you to turn around and say, no, this man has not contributed, it will be unrealistic. Yeah. But the quarrel then that I have with this question of Mandela's thing, it seemed to appear in the minds of many people, in particular when the struggle is presented to the common people. For example, to you young people, the concept is it is put as if he is the only person who has been involved in the liberation of the country. And that is not. And that is what we condemn then in the, creation of history for our children. We condemn the idea of putting then that one man as if it's the only person who had been in the liberation movement. And that by itself, we object strongly. I spent 21 years in prison. And for one then to turn around and say then that I've not contributed in the prison because I'm not labeled ANC or labeled a leader of a political party, it makes me then feel very bad about it. Yabona Afrika esithixo usibonayo sisithixo sesisele endahlala kuso. Uba into eyisenzeka pha sathi uphuma kwethu saphuma besingalindelanga uba pha sizawuphuma ngoba zange siyazi into yoba pha i-discussion zawuqhuba kuba yayingabantu esasibekelwe into yoba soze siyifumane inkululeko. Le foto Afrika ngabantu babehlala noMandela phaya e-B section, sahlala e-B section noMandela. Ngapha ngikaDrada, ibe ngu-Eddie Daniels, ibe ndim, ibe ngu-Mike Dingake, waseBotswana ke Mike Dingake, ibe nguLaluchiba, ibe nguBillionaire. Aba ke bonke abuBillionaire, uLalu, u-Eddie noKadrada basekho basweleka kule minyaka edlulileyo. So ngabantu esasinabo ke phaya izoba nguMandela ke lo. Sasibizwe ke phaa nguMandela okokuba masize khona ngenxa yokuba wayefuna ubona abantu awayenabo phaa. Impilo yakhe ingathi ngoku soloko ifuna uba mabadibane nabantu wayekade enabo phaa esitejini. So ngabo ke abaye ke phaa. Le nto ke sasomvisithela ngo-2009. Apha ke ndandinikwa i-award. Nathi kuba phaa njengoba sasiphaa nje nabantu babenikiwe le nto kuthiwa i-order of Luthuli sayinikwa apha. Naba ke nootshikane sasinabo phaa sasinikwa. Apha ke kulapho ndinikwa khona le order ke. And apha lena indawo ndandisenza idigri, ndandilapho ndapasa ndafunda ndiphaa esiqithini. Fumana ke le degree, ifemeli yam ke le ngoku ndasewunikwa phaa. Lowa we-ANC ke lona, yi-PAC, i-ANC, i-PAC, nalona yi-ANC. Lo unity movement, ubuva kuthetha nge-unity movement, ya kwa-unity movement ke nalo wayekuyinantsika kwi-MK, uJames April. And isikhalazo sethu ke into yoba ooJames April bonke ababe-ANC bapromotwa, bazii-generals, bazii-majors, baziinto ezithile, kodwa thina be-PAC zange kube kho nto yenziwayo kuthi i-compensation. Njengoba kubona ke apha, zange sinikwe zinto thina ngaphandle kwee-awards ezifana nezikaLuthuli. Nantso ke ngoku into esisikhalazo.